कादनी लिखलाई कप्तुना फमली कपलबसु मखौ थोकना कप्पनति ममित्तगी मपीत पोपोप चेंथदुना फमली निंगथौरेलना लिखलाईगी नाकता फमथै ममाइदो मंगोन ओनसिलहल्ली मपीदो फटफटै थोकपी कपकनु मसिगिदमक कपकदब नते अखोयनी पुनम मायोक्नरसि हाइदुना लाक्लबनी मसिदि हौरकपदा ngairibani sayhouda nangna si yawna sontharaglubudi ai kari oigani aigi thauna di nangni nang sonthaganu sija nang sonthaba yade aigi damang nang thauna fabi oiru kadai da chatre nangi thauna kapkanu sija aigi damang nang kapkanu yambong ai bu sija haina kobiganu ai yambong gi sija oibada matik jade aingod sija haina nungshina kobiganu yambong kogani nangbu sija haina nangdi aigi sijani sija ningthaurel khutsim sauna machabu kauduna saptra amada changli kapminnaramba anido phophu hogoli ningthaurena liklaibu magi tungda thammi mamage asawbado mayoknaragi haiduna lepakle ima ai maga wari sage ima mangonda akanbu wai haibiganu imana hainingba khudimak nacha aingonda haibiyu aina haribase kanadano ai nupisiga wari sage mamana khon kallabaso ningthaurel khongpham lengkidre sauning mana luton salabi khutsemna machabu chingthoklaga liklai khudang paiduna kasadagi thokkige thorang lakle ningthaurel na mamabu thachillaga khamna bohonari ima adona tobigano ai ga sase warido magi mara leitabani machagi wahi takide khutsem thaidoklaga liklai bu chingduna kadagi thorakle tawrakli badu obada sangai de leiriba mipum khudingmak chap chap leptuna leinari ningthaurel na mamabu tanai ima nachana haijebase tabiyo mangonda chaina pibigano imana tawninga khudingmak nachada tawbiyo mabudi thadokpiramo mana phana haijarabasu kutsemna tabi khidre liklai buka amada pusinkre achauba ka adugi manungi poron chikna lonsinkre pangal phudok pangamda mid ani du ichotchona ka adugi thongzun lephore ningthaurel do kagi manungdani kutsemna liklai gi khudang thadorakle khwaidagi nushidaba yeknaba amada yenggadaba mitingdo liklai da yenglikle liklai su kutsengi miting ka bayokna bangam da lebli aigi sabu kari mahina phabano ai mabu phakhiba leite chinthibi liklai khazai da khopangna thabiri kanthi thokna su hairi nasagi horak phamgingda nasagi phibam khangda karigi awangbada thokliba asakpa numit puna khutna lamliba mathou maram khangda chingnung manungda aphangba chaduna hingba nanggumina sana konungi maglan karigi mangluri leimare bigi phamtol karigi pamluri natik na pasada karigi nungaiba pamliba imasi aingonda imasi kobagi ayaba nangonda kanana pibano aigi sangai sida minnai phawo ihanning nangna aingonda imasi kobagi hak leite nangbu mapok sibagi aina loksiloi aigi sabusu nanggi oiba phangaloi nangna aigi manglan thugai na bohodaraklabanina aina su nangi manglan thugai ganido khutsem leima aibu singga basai karisu leitabi chingda satpi chana debi leirang nangna su ima yambung bu aigi oige khankiba leite adubu imasi amukkasu imasi aibu arangna singnaba liklai gi khazai da amukkasu thajanbi khwaidagi tamthiba wahina cheiba horakle chingmi ningol tongamdi nupa phabi aphaubi nangna pamlibase ningthaugi oida nga thoibaduni ne sana konung sida ningthau pokpi oiduna hainu humna panba adubuni nangna pamliba natro sana konung sida khutsem leima aigumna hingbaduni nangi wakhal ningthaugi ina semba na chapi ba pokpaduni nangna sagatliba aduga nangi iyan yawraba angang adubu leibak sigi ningthau oihanbaduni nangna khanjariba lamda chatkhiba isa nupabu nupiga apama pokhallaga nangna phakhrabasu mama ai hingli nangna sagatliba ningjariba pumnamak aremba tahangani kam thorakliba wahai sida liklai bu thamoi sokhankre mittagi chentharamba pirangdo thingatkre akiba mi yengna yenglambado tawkhidre khutsembu manung khutna yengba horakle asaw aramgi apamana thumatlabi khutsembu singnadona hairi asuk singna asuk chamna hingjaribi aibo nangna dok tamthiba iran pisinba mana chai thangbada chinthakta hangatna khonglakpa ngamloi khankibani adubu liklaina mahabu
ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇ ꯇꯧꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯉꯛꯆꯥꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯏ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯕꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯐꯔꯦ, ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗ, ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣꯏ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ? ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯥꯛꯆꯕ ꯂꯥꯡꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯨꯖꯗꯨꯅ ꯅꯗꯣꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯖꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯐꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯨꯟꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯀꯪꯂꯩ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯏ꯫ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯍꯟꯗ ꯉꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯦ꯫ ꯃꯐꯤ ꯀꯜꯂꯒ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯗꯣ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯨ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯪꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯥꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ?" "ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯗꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯖꯩ꯫ "ꯁꯤꯖꯥ, ꯁꯤꯖꯥ, ꯁꯤꯖꯥ!" ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯗꯣ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯜꯒꯤ ꯑꯀꯦ ꯑꯃꯧꯒꯤ ꯐꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗ ꯄꯛꯆꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯗꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ "ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯐꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯊꯥꯖꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯈꯪꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯛꯅꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯊꯥꯖ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯩꯖꯔꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ?" ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯍꯪꯕꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ, ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯣꯏ." ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯗ, "ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯉꯥꯛꯀꯦ ꯉꯥꯛꯂꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯏꯃꯧ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯐꯩ ꯅꯪ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯟꯈꯤꯕ ꯄꯣꯔꯣꯜꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯔꯣꯟꯁꯦ ꯏꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯀꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." "ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ?"
Wahai pareng se Huirem lagut khutsem thamliba maidu puraktuna ningthaurel na leimaida tahankraba phi adugi mathakta thadei. Phi do maina tumna chakthekraba phi adubu yinglaga khutsem na machada hai. Mairi sina maiwai kraba phi asibu nangna magidama khankibani. Maina tumna chakraba phi asibu phi oina amuk leihanduna nangna purakliba nupi asida ilhanba ngamlabadi khutsem leima aigi khongpham hadokani. Mamagi khongpham hongba leikraroi khanglabada ningthaudu tun hanna khongthang amani tapna thangdokhraga mai leiduna yangna chelakle. Mana chelaklibado mapaibungo salairengi manaktani. Mapagi mangdo khu kullaga kaptuna liklaigi damak makhutlona duna haijarakle. Pamung nachabum ta nungsibiyo. Imagi khongum handonbiyo. Mamagi michai fanglaba macha haibado oire. Macha amana mama oibi isingi khomlangi marik amagi laman singba ngamde hainaribani. Adubu aidi mapok khuding koklaroi imagi michai fangle. Pabung nachabum ta nungsibiyo. Magalam nanbigan. Ai pabung na haiba khuding injage. Aigi thawaise pabung gidamak kathoke. Salairen gi nakta hiyainu su leiri. Machagi nonglik laba matauda machagi kokta nushina ipa leiri haina nanthabirakidre. Macha bhugat pirakide. Madu namana chagi warini. Ai yaholkan. Ngammi haiduna nama leimari bibu nangna singnabani. Ngamnaba sangtaino. Ningba kaire mikup amani yinglamlaga tapna hogatuna thokre. Salairena machabu sauni yinghawi. Asigumba tanja ngaiduna leirakpa hiyainuna matam manghankidre. Iningthau aigi icha salaibo asoiba ama tauki haibagidamak iningthau sana phambaldagi matam chuppagi oina magi hak lauthokpikibani. Salairan so wakhal khanbagum tori. Itimsigi macha amattanatta animak iningthaugi mayokta libli. Masida iningthauna makhoi anibo akanba cherak pibidri. Aingon-dagi ichimsibuna hena nungsibibani nanauna khangse. Adubu mama ama oina aigi chagi asoibabu ngakpiroi haiduna iningthauda haizari. Macha salai ngakpagi mafamdagi mana phambalgi hak lauthokpikre. Adubu khutsengi macha anidadi mana karisu tauba ngamdri. Maramdi khutsemna leimarembi oiri. Ngammi haiduna khutsemnasu achengba tanja yenglaga Mapuroibada insinduna sana phambalbu macha ningthaurelgi saruk khaktamak tamhanki. Lonadagi lautuna balanda salairen lengba yakhide. Hiyainuna haijarakliba asibu mana piba ngamloidori. Adubu masiga manaba amadi pidaba yadabana wakhal munna khallaga. Sijatombi nang aibu waroganuko. Aini hena nungsijabi nangi nachadagi aina sana phambalgi hakpumba lauthokrabaso. Nangi nachana poksaba nasu haktakta sana phambal sei nangi oiso. Nangi maikeida aina lepkani ko maduda nang penthoklo. Ningthau aina sakkiwa wasak handokfadi. Hiyainu harau yazai. Ningthaureldo amuk hanna mamagi nakta laktuna leplari. Khutsemna nokmi. Kari phirep laukraba tammu ai tagi. Ningthaurelgi khonjal hik tharakle. Ningba kaibagi mamina yomagle. Yaningdaba wafam singbu liklaigidabak yathokpada matare. Imana aibu pokpibani. Imana aibu taivangsida taivang kumhai yauhanbibani. Aina ngasi aigi liklaiga thengnaramloi imana pokpiramdrabadi. Aigi sizadagi aigi imana hena laufam thoi. Aigi punsi imana pibibani. Imana pibiba punsi sina maram oiraga. Aina mabu thengnazavani. Imagi michai aina lumna lawi. Imagi laman tondaba macha oigi khanjakiba aini. Mapok khuding kokpa ngamlaroidaba imagi michaibo aina taramna okpa ngamjaroi. Ai imana haiba wafam khudung nyajare. Makhoi aniga luhonglagi. Adunidana khutsem leima aigi isanabo mamagi mayokta lipi haunabro. Ima nungaire, ima yam nungaire. Isa poksabagi mahiyale. Machagi awaba kaisu ubidi harauba mata ulai. Nacha aibu pokpiba imade. Nacha aina maram oiraga. Imagi punshi mahiyalalle. Adubu aibu pokpi imanangna. Nacha aibu din ningba kayalle. Harau ramba kutse maithongdo khangan hanjinki. Ningthaurelna kapningba matau khangzilaga thawai chakna asumna suhairi. Imabu aigi ima oina fangjaba. Aigi kayada laibak fabano.
ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯆꯩ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯆꯩ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯃꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ, ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯊꯤꯖꯕ ꯅꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯂꯝꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯠ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯁꯤꯖꯥ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯡꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯁꯤꯖꯥ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯁꯤꯖꯥ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤ? ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯏꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯖꯥ, ꯀꯞꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯧꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗꯅ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯏꯔꯦꯛ ꯂꯦꯛꯊꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯎꯔꯛꯂꯕꯗ ꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯩꯗꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯗꯅ, ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤ? ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯇꯩꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯀꯥꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕꯕꯨ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯑꯩ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯔꯣ꯫ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯊꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯂꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩꯅ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯅꯨꯡ ꯃꯔꯦꯛ ꯊꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯍꯟꯗ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯂꯦꯜꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯍꯟꯗ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯕꯨꯁꯨ ꯎꯅꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯟꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯕꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯥ ꯄꯨꯈꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯧꯏ꯫ ꯁꯤꯖꯥ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ? ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯧꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯁꯛ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯂꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯂꯩꯃꯒ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯪꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯤ, ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯤ, ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯂꯧꯇꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯔꯩꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯨꯔꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯅꯨꯔꯩ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯪ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯔꯩ? ꯏꯆꯦꯝꯁꯤ, ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯏꯆꯦꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯅꯥꯎ
ꯂꯣꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯤꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯊꯤꯡꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯄꯥꯎꯗꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯇꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯗꯣ ꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠ ꯁꯨꯛꯂꯛꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯆꯤꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯖꯦꯝꯁꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯃꯦꯜꯂꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯩ ꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯠꯅ ꯋꯥꯏꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯂꯤꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯡꯕꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯆꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯡꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯗꯣ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯁꯤꯖꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯃꯆꯤꯟꯃꯛꯅ ꯁꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯧꯖꯩ ꯁꯤꯖꯥ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯖꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯁꯤꯖꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯅꯤꯖꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯔꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯃꯄꯤ ꯐꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯟꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯍꯧꯔꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯍꯧꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯈꯥꯡꯗ ꯁꯤꯖꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯅ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯃꯤꯆꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯅ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯖꯩ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯈꯝꯕꯟꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯍꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯊꯥꯖꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯊꯥ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯍꯜꯂꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ
amaibi tampa amadi kutsem nei mana mitna pau phongnei tampa do leisnagi manang changkhre masana pamda ningthorel gi luhongba solution khre kutsem api hong batauda machagi nakta chele leisna do khamba yada o khongna kaplammi mama bu konsinuna haise ima ai gi chapiu ima ai chaga kaina bhangamoi ai gi chapiu ima mapum thitna kapli leisna do mana kaplabasu karibu tawba ngamluni kutsemdi magi ningba khuding thungli haibada harauzai mabukta lona nokchei machana kaplibado kari suna chingbu pokti kada suliklai gi chak thamlare munni yengi liklai pukhamado tapna paikhalaga mahosagum thong manakta phamthai ngasidi magi yambungna mabu kaurakhidre chak saro hairakhidre tanik chei thamoi puang hanglaba taibang pal ama oire khilliba mathelo khoiduda munni yenglaga mapi tap tare yambung nang aibu kauraklaroi ko nangi khonjel tada ai karamna layu haibano chimal sida karigumba amatta suhuk bangamtre asuk thawai jakpa nangi ngaksamda mina kundo paring hukreko nang migi oikreko ai gi thamai se yang hang hore yambong ai kapya de yambong gi tamak ai hingadabani ai gi tamak ni mana chatkribado nang amuk nilaktuna aingonda siza kaurakhoba nong matang nangna kauba taba phangdabada si yongna waribasida matau karamna aibu ai ngamgani haidune ikhong thangsilaklibani ngamnaba hotnagani aigi thamai se nungumna kansilagi inakta lakpa mikupta ngasi kansinkraba aigi thamai se amuk petharakpa ngamjabo aisagiko machinda chakhom ama huklaga hiki kapchei liklai haukhre asumna chahi amadagi ani suzinkhre ningthorel ningthou oikhre mamana sinaba pumba pangthokre liklai gi nakta ningthorel amuk phawba lakhidre kanaga su wari sada kanaga su onsinnada kanagi suma pautada ka manungda liklai na lelakpa kuirakle numidangni chaksa matam yorakle liklai mit uishinduna hibli magi chak thamkhibagi makhol tai mikup kharagi matong magi khutto khutchaw amana tapna pairakpada liklai mit khangpang pangthorakle mit mangda ningthorelna ichau chamna leplam ubada swai lawi yambu kauduna ningthorel gi khwangda china konsili mahakna leiribase mangla taibangla khangdre thamoi mathum marang hori kuina uba phangkhidraba uzaninba saktam uba phanglabada harauba su phawi pukning nungsiba su poi amuk su kauzai yambu siza khonjel ni ining thorel nupa oirabasu mahaki thamoi gi awabado phazan mangamda phungatlaba khanawado liklai bu kaurakpada khonjel nikhibani mabu ko liba khutto lokthoknaba tawrubada pakhatna liklaina nang chatkino yambu ai thom talai base ai hawari yambu mapam sita numit pasak uda lai base ai wai ai ginang talengdana leibiroba nangai bu thadokuna chatkhranuba kairi ningthorel gi thamoi amuk ki hena liklai gi khutta lokthok chena paisin masu phamtharei kapliba liklai gi matau mai thongbu yengli wangang thokpa ngamda magi damak phadok takhrabi liklai gi khutpu nanduna leire wangang drabasu ningthorel gi mit ani dagi mapili palaita chenthare liklai su mapili palaita chentharaga ningthorel bu yengse kaplabusu chimbada momon tawduna yambu ha kauribado khomba phok ngamdre ningthorel liklai do ningthogi kharang in khatlaga karigino nupana bodok yam kapliba ai wangang thok ngamdre aina nungai bu punshit hingba
ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯈꯣꯠꯁꯤꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯛꯄꯨ ꯃꯃꯨꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯁꯤꯖꯥ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯇꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯇꯝꯒꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤꯔꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯧ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯀꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯉꯥꯊꯩ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯆꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯏꯪꯕꯤꯗꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯌꯩꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯏꯪꯂꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯐꯤ ꯑꯊꯥꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯩ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯊꯥꯊꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯅꯔꯨꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯔ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯉꯥꯎꯅꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯣꯟ ꯈꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯂꯣꯟ ꯈꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯁꯤꯌꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯂꯩꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯛ ꯊꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯖꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯤ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯅ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯃꯣꯟꯈꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯊꯨꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯞꯊꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯨꯏꯍꯟꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯠ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯔꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯌꯥꯗꯧꯔꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯁꯦꯝꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕꯅ ꯏꯆꯝ ꯁꯣꯟꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ
Laibak wathok oihengumsi itemsigi mingchat thigani iningthougidamak kathoklaba ihakni konungsidagi aibu thadokpiu sana konungi wangbada leiduna itemsibu ngakcherake konungsida iningthou amadi itemsibu ngaksenaba aiga pokminnaba inaw lembabu thajarake mayamba aigi khongul mahagna soidana lirakani mana sana konung yoraklubadi iningthoubusu lana lauduna khut tharaklagani aibu thadokpiu iningthou Ningthaureldo yaningbagi mami utlei numitsida ningthaurena lalong sinlaga sana hongbu thadoki kaisum sangdagi sana hongbu mangkibagi paw salairen ge khutsemgana fangki adubu mana manin naihanda tumilation ki laisnada sana hongbugi maramda tahanbu paamkhide ningthaurena suya khide sana hongba thiyu mama mapan hairakpada mana thadokraba misak amabu mana matau karamna thirugani Masigi matong ningthaurelna tapna leibaki chatnabi kaya semdokpa haurakhi chingmi tami ani makha khutsamnaraga apam pamda hangduna miyamna pamba thabak kaya pangthokpa haurakhi ningthaurelga leibak miyamga yanabagi matong inna sana konungda Manipuri shingi apunba yumbi integrity pillar yungki masigi matong miyam pumbana yanaraba Manipurgi phira sana konungda chingkhatnaba sem sari ningthaurene phiran chingkhatpa loirakpada sana hongbana tharakkiba lemmana ningthaugi nakongda tamlare iningthau item silik lai sana konungda leitre angang di sangai da lehowi ningthaurelna ngasaidagi liriba wari do naujinglena sulona taramle angakpaga loinana nongdairembagi sangai dagi chatkre Nongdairembasu wari liriba mapabu thamoi sokni yinglaga numituna aigi imagi aroiba oikibra